Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senadena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim, Yes'elûneke mâzâ yunfikûne, kul mâ enfaktum min hayrin felel vâlideyni vel akrabîne vel yetâme vel mesâkîni ve ibnis-sebîli ve mâ tef'alû min hayrin fe innallâhe bihi alîm. Sadakallâhu'l azîm. Muhterem Müslümanlar! Sevabı büyük olmasınen beraber külfetli ve mesüliyeti büyük olğan evlâtlıq bala alma meselesi dinimizde büyük ve emiyetli bir yer almaqtadır. Çünki küçük bir insannıñ terbiyesi, aşı, suvu, urbası, ilâcı ve saire ihtiyaclarından sorumlu ve mesül oluna. Amma bunı adalet ve hikmetnen yapabilgen kimseniñ sevabı büyüktir. Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, bir hadis-i şerifinde şöyle buyura, Yetimni, yani öksüz kimseni baqqan birevi mennen cennette şehadet parmağınen orta parmaq kibi yaqın olacaqmız, dep buyurğandır. İşte, cennette Peyğamberimizge, aleyhissalâtu vesselâm, Efendimizge qomşu olmanıñ yolu, yetim balalarğa diqqat ayırmaqtır. Peyğamberimiz de, sallallahu aleyhi ve sellem, bu eñ belirgin örnegidir, çünki o da özüne Zeyd bin Harise adında olğan sahabini küçkene bir bala olaraq evlâtlıqqa alğan edi. Hazreti Zeyd küçük yaşında köle olıp satıldı. Hazreti Hatice de onı körip acığan edi ve satıp aldı. Bilemiz, Peyğamber Efendimizniñ birinci apayı ticaretnen oğraşqan bir qadın olğanı içün parası bar edi ve o balaçıqnı, Zeyd bin Harisni, satıp alğan edi. Soñ oñı Peyğamberimizge ediye etti. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm Hazreti Zeydni kölelikten qurtarıp oña serbestlik berdi. Zeydniñ qorantası fuqare olğanları içün onı baqamaz qaldılar. Bunıñ içün Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, onı özüne evlâtlıq olıp aldı. İşte, öz milleti içün qasevet etip, Er kesge yardım qolunı uzatmağa tırışqan bu yüce peyğamber epimiz içün aydın bir örnektir. Sevabı büyük olğan işniñ mesüliyeti de pek büyüktir. Çünki cennetni qazanmaq qolay degildir. Ve yaqın kelecekte qorantağa kelgen bu evlâtlıq quvançı şer'iy mesüliyetlerni yerine ketirilmesini talap etecektir. Diqqat etilmesi kerek olğan bu mesüliyetlerni şu şekilde sıralamaq mümkündir. Birincisi, evlâtlıq alınğan bala küçüklikten evlâtlıq alınğanını bilmesi kerektir. Bunıñ sebebi evvelâ nesil qarışıqlığını önlemektir. Çünki dinimizge köre tek öz asıl balalarımız Nesilimizni devam ete. Bunıñ içün olarğa aqiqiy ana, baba aytıla. Yüce Rabbimiz şöyle buyurdı, Ahzab suresiniñ dördünci ayetinde, Allah, evlâtlıq aldığıñız, alğanıñız kimselerni siziñ balalarıñız qılmadı, dep buyura. Ayrıca, ösken soñ, bala ana-babasınen kerçek ana-babaları olmağanlarını ögrenecek ve ondan soñ psihologik raatsızlıqqa oğraycaq, bu da pek hoş körülmegendir. Ekincisi. Üvey ana-babağa ve evlâtlarına qarşı mahremiyetlerini qorçalamaq. Şeriatnıñ bu emri çoq ciddiy ve müimdir. Nitekim, erginlik yaşına ulaşqan öksüz bala, yani evlâtlıqqa alınğan bu bala, süt emmeknen mahremiyetlikni oluşturmağan olsa, yani süt emgenden soñ öz balası olıp sayılmasa, ana, yani üvey ana-babaları yanında qız hicapsız, yani örtüsiz yürip olamaz. Eger aqay ise, yani erkek bala ise, üvey anası onıñ ögünde örtüsiz yüremez. Bir-birine tiymege, quçaqlaşmağa, bir odada qalmağa günah olur. Şeriatnıñ bu ciddiy talabı haramdan qaçmaq, üvey balalarnıñ aq ve uquqlarını qorçalamaqtan qaynaqlana. Bu emirge köz qapatqan kimseler vaqıt içinde duymayıp günah içinde batarlar. Künümizde Avropa kibi yerlerde üvey balalar öz üvey babaları, emceleri, qardaşları tarafından tecavuzğa oğramaqtadırlar. Böyleliknen, ayatları psihologik bunalımğa kire ve atta bu kibi allar sebebinden özlerini asqan, öldürgen soyları da vardır. Bizge emir etilgen ise namus, şeref ve mahremiyetni qorçalamaqtır. Üçüncisi, üvey evlâtqa mirastan pay tüşmez. Nasledstvodan pay tüşmez. Amma ana-baba daha sağ olğanda balalarnıñ üçte birisine qadar üvey balasına öz malından ediye ete bilir. Üvey balalarnıñ öz ana-babalarından mal qalğan ise, üvey ana-baba bu balalarnı öz ihtiyacları içün arcap olamazlar. Yani balanıñ özüniñ bir malı-mülkü var ise, onı evlâtlıqqa alğan ana-baba öz ihtiyacı içün o malnı qullanamaz. Tek üvey balalarnıñ ihtiyacı içün masraf etile bilir. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm şöyle buyura, Yedi büyük günahtan biri öksüzniñ malını aşamaqtır. Büyük günahtan sayılır. Dördüncisi, öz evlâdı kibi östürilir bu bala, zulum ve zarar ketirilmez. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde buyurdı, Evlerniñ eñ yahşısı öksüzge yahşı baqılğan evdir. Eñ yaramayı da öksüzge yaramaylıq yapılğan evdir, dep buyura. Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimeniñ manasınen hutbemni yekünlemege isteyim. Allahu Teala Baqara suresiniñ 215-nci ayetinde şöyle buyura, Saña Allah yolunda mallarını qanda vereceklerini soraylar. Ayt, Berecegiñiz mal, ana-baba, yaqınlarıñız, öksüzler, bir şeyleri olmağan ve yolda qalğanlar içündir. Sevap adına ne yapsañız, Allah onı mutlaqa bilir. Allahu Teala öz malından Masraf etken, Allah yolunda masraf etken qullarından eylesin inşallah. Allahu Teala imanından dolayı böyle zor vaziyette qalğan din qardaşlarımıznı elinden tutmağa bizlerge nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizni yımşaq Qalpli olğan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin. Aleyna salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyih. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya erhamer-râhimîn. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, Fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.